Ég hélt fyrst að Maríus væri heyrnarlaus. Hún brást ekki við neinu, jafnvel þótt að væri læti umhverfis hana, komu engin viðbrögð frá henni og hún leit öðruvísi út en venjulegt heilbrigt barn. Og svo var það höfuð á henni. Það virtist vera svo stórt. Mér brá í hvert skipti sem ég sá hana, þegar ég skipti á henni og þegar við vorum saman. Og hún virtist vera mjög veikburða og hún var líka veikburða. Ég varð að hætta gefa henni brjóst og það þótti mér sérstaklega erfitt. Hvað nákvæmlega var öðruvísi? Húðin á henni. Hún var svo hrukkótt, svona eins og á gamalli mannesku. Og svo var það líkaminn á henni. Hann var vanþroskaður, svo magur og líflaus. Hún lá þarna einfaldlega og ég gat ekkert gert. Hver var sjúkdómsgreiningin? Tauga læknirinn sagði í fyrsta skipti þessi orð barnið ykkar þroskaheft. Og það kom bara eins og sjokk. Ég man eftir því að þegar við ókum burtur frá læknastofunni var því að keyra út í kant og við bara sátum þar og grétum. Af því að fyrir okkur hafði það ótrúlega gerst. Þetta var algjört sjokk. Við gátum bara hreinlega ekki gert sagt neitt. Við nýbúraskoðun fær Marisa einkunnina 10 af 10 mögulegum punktum. Hún al heilbrigð. Þegar barnalæknir mæli með því að við foreldrarinn að láta bólusetja dótturina, móðirinn óörugg. Læknirinn varar við að sleppa því, barnið skuli fá bestu mögulegu vörnina. Við höfðum lítið vel þemanu bólusetningu fyrir okkur. Við óskuðum barninu okkar þess besta, jú eins og allir foreldrar vilja það besta fyrir börnin sín. Og við vildum jú lágmarka áhættuna. 5% allra barna sem fá heilahimnu bólgu verða andlega eða líkamlega fötluð. Og við vildum örugglega enga fötlun. Á fjórða mánuði ævi sinnar fékk Marisa þrefalda bólusetningu gegn barnaveiki, stífkrampa og HIV. 3 mánuðum síðar styrkingasprautuna gegn barnaveiki og stífkrampa. 5 mánuðum síðar fylgja enn 2 bólusetningar að ráðleggingum barnalæknisins gegn barnalömun og til styrkingar HIV. Þessi litli mjói líkami Marísu þurfti að verjast 7 árásum áður en við héldum upp á fyrsta afmælisdaginn hennar. Eftir það hafði allt breyst. Bólusetningar eru einar mikilvægustu og áhrifaríkustu forvarnir sem læknavísindin bjóða upp á. Nútíma bóluefni fara vel í fólk og einungis hefur borið á mjög fáum óæskilum aukaverkunum. Þessi fullyrðing kemur fram á vefsíðu Robert Koch stofnunarinnar. Robert Koch stofnunin æðsta yfirvald Þýskalands í eftirliti og forvörnum og sjúkdómum. Það til ný tölfræði úr rannsókn, hinn svo kallari KIKS rannsókn, ríkisstjórnarinnar, sem sýnir augljóslega fram á að börn sem eru ekki eru bólusett, eru meir segja heilbrigðari.
þannig að það ekki nokkur fótur fyrir þessari fullyrðingu. Já, það frekar auðvelt að útskýra hvernig maður kemst að þessar niðurstöðu. Það vegna þess að aukaverkanir sem að koma vegna bóluefnanna eða vegna bólusetningarnar kom ekki vegna bóluefnisins sjálfs, heldur bara vegna allra aukaefnanna sem eru notuð í bóluefninu. Og það sem þau eru ekki innifalin í þessari yfirlýsingu geta aukaverkanir vegna þessara aukaefna ekki talist með. Julianne Sacher er læknir sem hefur tekið ákvörðun gegn bólusetningum. Ef ákvarðanir stjórnmálana ná eins fram að ganga og þau hafa gert hingað til, óttast hún bólusetningarskaða hjá 35 miljónum þjóðverja. Ég hef sérhæft mig í nokkrum hlutum og þá rannsaka ég og ég hef jöðulast sérþekkingu. En ég veit að margir aðrir læknar geta það ekki að hluta til ekki. Sérstaklega ekki þegar þeir þurfa að hafa leyfi frá tryggingakerfinu til þess hafa þar þeir alls engan tíma og þá trúa þeir því sem að opinberar stofnanir segja okkur. Og í þessu tilfelli varðandi bólusetningar það Robert Koch stofnun og henni getur maður alls ekki treyst og nákvæmlega það vandamálið. Alexander K. fékk við 5 mánaða aldur D-típu bólusetningu. Hann hlaut heilaskaða. Í dag hann blindur. Stóra heilin nánast því algjörlega skattaður. Gabi lét bólusetja sig gegn barnaveiki, stífkrampa og mænusótt að undirlagi heimilislæknisins síns áður en fór í ferðalag til Suður-Ameríku. 3 vikum setna fékk hún liðaverki, fyrst í fingrunum, síðan öxlunum. Sjúkdómsgreiningin heitir í dag stigvaxandi MS. Japan hættir bólusetningum eftir dauðsföll 4 barna. Gegn vilja sínum var eldri borgari bólusettur á elliheimili og lést skömmu síðar. Dóttir okkar dó eftir þá bólusetningu sem var lyft hvað hæst af heilbrigðisráðuneytinu. Bólusetningin gegn leghalskrabbameini. Hún var ungur háskólanemi með dáliti á íþróttum. Því miður snúa læknir sér í kringum sannleikan eins og kettir í kringum heitan graut. Sex vikum eftir 5-falda bólusetningu dó sonur okkur af lömun í öndunarfærum. Opinber dauðaorsök, vöggudauði. Stálhraustur 4 manna sonur okkar var bólusettur klukkan 9 að morgni. Klukkan 17 var hann dáinn. Úrskurður að lokinni krufningu hljóði vöggudauði. Þetta var önnur þeirra bólusetning sem var ráðlögð af landlæknisembættinu inn ramman hefðbundina ónæmisgerða hjá börnum. Eftir því sem mánuði líða verður það augljósara að Marisa þroskast ekki eins og jafnaldrar hennar. Líkams skynjun hennar hefur gengið til baka, vöðva styrkur og vöðva bygginga rýrri. Yfir lýsing læknana verða æ skýrari. Nú tala þeir þroska hömlun. Þroski Marisu meira en helmingi á eftir jafnaldrum hennar. Hvaða orsakir leittu niðurstöðurnar ljós? Okkur var aldrei sagt almennilega frá því. En það sem við heyrðum var frumudauði vegna frumurhörnunar eða jafnvel frekar súrefnisskortur við fæðingu. Í skýrslunum var talað óljósan bata, óútskýranlegan andlegan vanþroska. Ég held að þetta hafi frekar verið merki vanmáttar heldur en skýrar niðurstöðana.
Í dag vitum við að þetta voru bólusetningarnar sem að sköðu líf dóttur okkar. Samkvæmt KIGGS, KIGS rannsókninni, koma fram alvarlegar aukaverkani fram í 2% tilvilla við bólusetningu. Það þýðir að með 40 miljónum árlegra bólusetninga eru 800.000 tilfelli sem býða alvarlegan heilsuskaða í tengslum við undangengna bólusetningar. Tveir af vísindamönnum lyfja- og bólusetningaframleiðandans Merck komu upp fölsuð gögn hjá fyrirtækinu virkni eins bóluefnis. Þeir hefðu bætt við mótefni úr dýrum í blóðpröfurnar. PEI, Paul Ehrlich stofnunin, hefur árum saman komið sér undan því að skilgreina hvað sé bólusetningaskaði og hvernig hægt sé að greina hann frá öðrum veikindum. Þetta ekki ábyrgðartilfinning fólk genu til verndar, heldur glæpsanlegt afl. GlaxoSmithKline hefur verið dæmt til að greiða 3 milljarða dollara. Ákæran, mútufé til lækna, rangar upplýsingar til lífastofnunarinnar bandarísku, að leyna tölum úr læknisfræðilegum rannsóknum og villuleiðandi auglýsingar. Í Englandi fá unglingar á aldrinum 16-18 ára inneignanótu að upphæð 50 US-dollara en þeir láta bólusetja sig með HPV bóluefninu Gardasil. Í Sviss var bólusetning gegn leghalskrabbameini ókeypis fyrir 15-26 ára konur til ársloka 2012 vegna bólusetningar herrfeðraðar. Í Þýskalandi geta stúlkur aldrinum 12-17 ára reikna með því að þurfa ekki að greiða fyrir HPV bólusetninguna. Lyfja iðnaðurinn hefur heldur aldrei verið feimin við að setja eitruð og skaðaleg efni á markaðinn. Þrátt fyrir sölubann var til dæmis Contergan selt áfram en undir fölsku nafni. Foreldrasamtök í Salzburg söfnuðu upplýsingum frá það bil 1400 óbólusettum börnum. Niðurstaðna, óbólusett börn eru heilbreiðari og sterkari en bólusett börn. Hjá bandaríkja hermönum í fyrsta golfstríðinu var skvalin bætt út í bólefnið til að auka virkni þess. Fjórði hver hermaður fekk persóflóðuveikina. Rockefeller fjölskyldan mikilvægasti drifkrafturinn í einokun skólalyfjanna og stóru lyfjafyrirtækjanna. Það hófst við fjárhagslegan stuðning við læknadeildirnar og bandaríska læknasambandið AMA og útrýmdi náttúrlækningum á kostnað lyfja framleiddra á landsóknastofum. Á árið 1900 keypti J.P. Morgan Rockefeller einangrunarhringinn alfræði orðabókina Encyclopedia Britannica og lét umsvifalaust fjarlægja allar neikvæðar umsagnir bólusetningar. Eins og hvert annar rusl liggja 248 ófædd börn á skóasvæði í Rússlandi. Úr bláum plasttunnum og reifnum pokum liggja líkamsleifar 2-4 mánaða gamalla fóstranna dreifðar. Áætlað að hér séum ræða ónotað eða óþarft efni sem að ætlað var til rannsókna á bólefnum. Smitunarkenningin og mótefnin eru aðal rök lyfja iðnaðarins. Mótstöðu kerfið okkar fjölþætt. Vísindi vita í dag að þáttur mótefnana minna en 5% í vörn gegn sjúkdóm. Oft saga bóluefna þróunarinnar slegið upp í dýrðaljóma, þveröfugt við það sem í raun var. Robert Koch talinn hafa uppgötvað sjúkdómsvald berklanna. Koch reyndi að afla sér fjárhagslegs ávinnings með uppgötvun sinni. Hann bjó til lyfið tuberkulín. Minna þekkt hann reyndi virka þátt lyfsins á dýrum og setja konu sinni. Eftir markaðsetninguna komu til nokkurra dauðsfalla og tuberkulín hneykslisins. Koch sótt leyfi og fór til Egyptalands. Hinn sanna saga bólusetninga
gegn stóru bólu. Frá árinu 1801 eftir átak í bólusetningum gegn stóru bólu á frá árinu 1801 hefst sannkölluð farsótt. Hún hvarð þá fyrst þegar hætt var að þvinguna bólusetja á stórum svæðum 1970. Við lok 19. aldarinnar voru fjögur stóru bólu tilfelli. Vegna útbreiðslu holdsveiki voru alltaf 400 dauðsföll. Samræmdar frásagnir gefa til kynna að spænska veikin hafi raun verið bólusetningar slys á heimsvísu. Þessum heimsfaraldri var viðhaldið í tvö ári viðbót með því að breiða út eitruð meðul sem maður hélt að væru holl líf. Einungis þeir sem voru bólusettir fengju flensuna. Það voru í raun læknandi sem drápu þá. Það voru sjöfalt meiri veikindi meðal bólusettra hermana heldur en þeim óbólusettu. Napóleon innleiddi eina tegund af bólusetningarskyldu. Hann leit bólusetti hermennina sína. Einungis þeir sterku lifðu bólusetninguna, þeir veikburðu ekki. Sá sem lifði þetta ferli af var ekki varinn vegna þess að hann var í bólusettur, heldur vegna þess að hann var sterkar að upplagi. Þeir hermenn sem lifðu af fengu stöðu hjá ríkinu eða í hernum. Þetta var úrval. Það eru fáir sem hafa yfir sín yfir hina miklu múra lyfjasamsteypanna. Eitt þeirra Daniel Trappich. Hann hefur á bólusetningar ákvörðuna netinu safnað saman upplýsingum sem venjulegu borgari kæmist annars aldrei að. Herr Trappich, samsetning bólusetning efnis mjög sérstök. Hvað getur þú sagt okkur það? Venjulegu borgari heldur að í bóluefninu séu kannski nokkrir vírusar, svolítið vatn og kannski 2-3 rotvarnarefni. Það væri alltaf sumt. Stærsta vandamáli felst í því að framleiðinu þurfa alls ekki að tilkynna neitt. Það þýðir hann þar bara að tilkynna það sem sett var í síðasta skrefi vinnuferlisins. Og það getur maður að skrifa eitthvað pínlítið þannig að þetta líti ekki út fyrir að vera bara sykur og saltvatnslaust. Það sem áður fer úti í öllu ferlinu eins og til dæmis tímir og sal eða alumínium hídróxíð, formaldi hít og svo framvegis. Að meðaltali eru það bil 80-100 innihaldsefni í hverju bóluefni og í það heila eru 150 mismunandi innihaldsefni sem framleiðandinn þarf ekki að tilkynna. Það þýðir að í grunninn getur hann blandað því sem hann vill. Þannig að eitthvað eru þeir að fela. Maður lítur að geta sagt, halló, ekkit vandamál, það liggur allt frammi, hér lestu, sjáðu. Hér einhverju leynt. 98% af þessum innihaldsefnum hreint tauga eitur. Prófunin hefst á því andartaki sem að bóluefnið leyft. Fyrstu 5 árin sem bóluefnið lyfið hefur verið gefið út telst vera læknisfræðileg rannsókn. Þá að nefna formaldehýð. Það í nánast öllum bóluefnum. Það efni sem húsgagnaðurinn löngu búin að banna. Því maður veit að þegar ég bý með þessum húsgögnum og anda inn þessu efni, þá það krabbameinsvaldandi. En ég má óhindra að sprauta þessu efni í 2 mánuða gömul börnin okkar. Og síðan fullert úr því verði stinnur og heilbrigður fullarnir. Í USA stendur hjá bóluefninu gegn kikhósta sem aukaverkunni. Skerandi, öskrandi grátur í alltaf 2 stundir. Þetta stendur hjá okkur. Í USA stendur skerandi óstöðandi grátur í alltaf 2 stundir sem endar með vöggudauða. Þessi setning hefur verið tekin út hér þýskumælandi svæðinu vegna þess að maður óttaðist að þetta gerði foreldrana óörugga. Mayer fjölskyldan vissi ekkert af þessu. Eða gat ekki vita neitt þetta. Núna Marisa orðin 19 ára. Hún hefur hálfan þroska jafnaldra sinna. Jafnvel þó að Marisa skynji engar hættur, þá hefur fjölskyldan fundið leið til þess að lifa með fötlun hennar. Marisa þarf 24 stunda umönnun. Skynjuna geta hennar hefur minnkað. Að takast á við venjulega kringumstæður orsakar stöðugt erfiðleika og óvenjulegur uppákomur. Hver að bera þínu mati ábyrðina þegar upp staður?
Foreldrarnir, heilbrigðispólitíkin eða bóluefna eyðinaðinu. Eða finnst þér læknir eða taka ábyrgð á bólusetningarskaða? Já, það þannig að læknarnir bera algjörlega ábyrgðina. En það oft ekki svo auðvelt að sanna skaðan og þessna ber sjúklingurinn yfirleitt ábyrgðina. En staðreyndin sú að framleiðendur ber ekki lengur ábyrgðina. Í USA, í framhaldi þessari sviksamlegu svínaflensu, var allur lyfjaiðnaðurinn verndaður af ríkisstjórninni. Þannig að hann ber enga ábyrgð á neinum skaða. Samhliða þessu var þetta sett í lög. Það náttúrulega algjör geggjun. Í hverskinni vandræðum lindir læknir sem vill ekki bólusetja? Nú, læknir sem ekki vill bólusetja fær eftir vill kæru frá læknasamtökum, rannsóknarferli og hann getur tapað lifinu. Það getur verið að hann getur þá ekki lengur starfa sem læknir. Já, góðan daginn. Já, góðan daginn, læknir. Gaman að þú getur tekið þér smá tíma. Ég frá læknavernd og vildi spyrja þér tveggja stutta spurninga. Nú, í fyrsta lagi segðu mér hvað læknavernd Við erum samtök áhyggjufullra sjúklinga, alþjóðleg samtök, okkur langar að upplýsa læknanum að þeir vita oft ekki hvað þeir gera og lyfjafyrirtækin eiginlega misnota þá. Þá spyr ég fyrstu spurningarinnar, þá sér þetta fljótlega. Finnst þér það rétt að innihaldsefni bóluefnina standi ekki að fylgiseðlinum? Ég hef ekki tókst út í þetta. Hvers vegna má lyfjafyrirtæki komast hjá því að leggja fram innihaldslýsingu á bóluefninu og varðveita það sem framleiðsluleyndamál? Ég get ekkert svarað því hér og nú og ég hef sem stendur ekkert velt þessu neitt fyrir mér. Halló? Góðan daginn, alþjóðlega læknaverndarhreyfingin býður. Góðan dag. Mér langar að spyrja þetta spurninga, gjörðu svo vel. Á fylgiseðli fyrir bóluefninu engin innihaldsefni gefin upp. Hvað finnst þér það? Það allt í lagi. En veistu hvað í bóluefnunum? Viltu fara að kenna mér eða hvað? Eða hvernig í gangi? Ég skil þið ekki, ég þekki þið ekki og þar fyrir utan allir ekki gefa neinar upplýsingar. Veistu, ég vildi einfaldlega vita hvernig getur þú sprauta badd þegar þú veist ekki hvað efni í bóluefninu. Auðvitað veit ég hvað í því, en ég ætla ekki að gefa neinar upplýsingar það. Ég veit ekki hver þú ert. Heyrðu, ég veit ekki, nú nóg komið ég byðið. Ég búin að vera læknir í 30 ár og ég ætla ekki að láta þið niðurlega mig. Ok? Nei. Já. Nei, nú hættir þú. Já. Já, góðan daginn, læknir. Má ég spyrja þér nokkra spurninga? Finnst þér það í lagi að á innihaldslýsingu fyrir bóluefni eru engar upplýsingar um innihaldsefni þess? Nei, það finnst mér ekki rétt. Spurningin okkar hvernig þú getur ráðlagt foreldrarunum hlutlaust þegar þú veist ekki hvað í þeim. Ég einmitt núna í rannsókn og ég segi aðstoðakonunni minni að trufla mig aldrei aftur í vitastíma. Ég segi henni það strax, ok, bless. Hefur heyrt að þessi formaldehýð og kvikasilfur í bóluefnum? Nei. Lestu hvað efni í bóluefnum? Nei, ég hef enga tíma fyrir svoleiðslagað. Í öllum bóluefnum kvikasilfur. Vissir þú það? Já, mögulega. Og hvað þá? Færum að þá kvikasilfurseiturinn að bólusetninguna eða hvað? Nákvæmlega. Í millitíðin erum við komin svo langt að ég þarf að upplýsa hvert sjúkling hvaða bólusetningaskaði geti hlotist af bólusetningunni. Og ef ég svo almennilegur að gera það, þá hleypur hún öskur undan læknastofunni. Á fylgiseðlunum stendur ekki hvað í þeim. Lyfjaiðnaðurinn kemur sig hjá því að láta það fylgja með. Sendi mér einfalda spurningarnar skriflega og þá svörum við líka gjarnan. Og svona hér og nú getur ekkert sagt. Jú, ég get svarað öllu þessu en ég geri það ekki. Hvers vegna ekki? Vegna sem ég vil það ekki. En þú hlýtur ekki að svara mér stutt. Ég þakka þér kærlega fyrir. Og ég mun bólusetja áfram. Ok, með kvikasilfri, með formaldehýð, með öllu.
alveg sama með hverju. Það er náttúrulega erfitt fyrir læknir að fylgja þessu nákvæmlega eftir og ég get líka skilið að það sé einhverju sem viti ekki allt og það er margt sem ég vissi ekki heldur. En í dag eru svo mörg svona ummæli að sjúklingar ná sér í upplýsingar og síðan spyrja. Og þá finnst mér að maður verði að nota tilefnið ef maður bólusetur. Já, ég sjálf hef ekki bólusett í mörg ár. Ef maður bólusettur, þá verður maður að athuga hvort að maður standi réttu megin. Og maður kemst mjög flott að því að maður ekki réttu megin þegar maður bólusettur. Það ég algjörlega samfærðum. Ef foreldri telur að barni hafi bólusettingaskaða, vita þeir oft ekki hvert eiga leita. Ramona Krist stjórnar samtökum bólusetningaskaðara. Samtökið þín hafa unnið að því að bólusetningaskaði sé viðurkendur. En fæstir bólusetningaskaðir eru skráðir. Talaðir mjög háa tölu og þekktara tilfella. Í fyrsta lagi ber læknunum skylda til að tilgjanna þessi tilfelli, en líka heilbrigðiseftirlitinu. Eða því eftirliti sem á svæðinu sem að býr á. Oft vill þetta nú samt farast fyrir. Hvað ræðið þú ungum fjölskyldum? Það vilja auðvitað það besta fyrir börnin sín. Bólusetningu dagatalið mæli með 7 bólusetningum við 2 mánuð aldur. Já, þar get ég nú bara reynt að segja þeim frá því sem ég komist að öll þess ár. Þau þurfið ekki að trúa mér, segi þeim, en ég hef gefið ykkur alla þær upplýsingar þannig að þið geti sjálf tekið ákvörðun. Og ef þið takið síðan ákvörðunum að bólusetja, þá þurfið þið að fara eitthvað annað. Það ekki hægt hjá mér. Því það þá, þú myndir ekki bólusetja þessa fjölskyldu? Nei, alls ekki. Það sameinast ekki við samvisku minni. Það gengur ekki lengur hjá mér. Ég mun aldrei aftur bólusetja. Ég bólusetja nóg hjá Lufthansa. Það mun ég ekki gera framar. Mótefni eru engin ónæmisvörn. Það engin sönnun fyrir því. Maður mælir styrk mótefnastuðulsins í blóðinum. Mælanleg mótefni eru samt ekki ótvíra sönnun fyrir ónæmi. Þau eru ekki einn í hluti ónæmiskerfisins. Með mjög einföldum eftirlýsarnasóknum væri mjög auðvelt að komast að þessu, en það ekki gert. Þegar bólefni fær leyfi er ekki prófað hvort að bólusettir veikist sjaldar eða séu heilbrigðari en óbólusettir. Allir stærstu náttúrulækningafrömuðir bólusettu aldrei. Vitið þið að okkur hefur verið sagt við getum útrýmt sjúkdóm, ekki satt? Við höfum útrýmt sjúkdóm. Við getum ekki útrýmt sjúkdómum, við getum bara útrýmt kringumstæðanum sem leiða til sjúkdómsins, bætt lífsgæðin. Pláan hvarf án bólusetningar. Ef þeim alvara hú og þeirra meðreiðasveinum, það mundur upplýsa í staðins að útbreiða óta. Eða eins og viðum þegar heyrt hóta, þeir hóta. Á því hver hótar okkur þekkjum við hver elskar okkur og hver vill arðræna okkur. Í þessum háhísa kjarna the World Health Organization, WHO, alþjóðlega heilbrigðisstofnun. Hún var stofnuð 1948 með það að markmiði að koma öllum þjóðum að hæsta mögulega heilbrigðisstig. Með hinum 194 meðlimaríkjum eru hnattrænt séð í farabroti hvað varða heilbrigði í heiminum. Og við erum hér stödd í Genf til að benda ykkur á nokkur sjónarhorn sem munu koma ykkur óvart. Til þess að hafa eftirlit með sjúkdómum og farsóttum stendur WHO fyrir aðgerðum og þeirra meðal eru heimsfaraldurs áætlanir. Það skynsamlegt en ekki alltaf eins og nýjustu dæmi sína. Þegar svínaflensuvírusin AH1N1 kom fram, tilkynnti WHO hæstastig faraldurs áætlunarinnar. Í framhaldi af því pöntuðu ríkisstjórnir bóluefni og lyf gegn flensunni. Svo bara Þýskaland sé tekið sem dæmi, þá notuðu þeir 280 milljónir evra í bóluefni. Ég tók í dag Batisitsjætung með fyrir ykkur og þar lesi eftirfarandi fyrirsögn. Stormýri vasklasi og mikil tilkostnaður. 280 milljónir evra fyrir faraldur sem reyndi síðan engin. Hvað fór úrskeiðis í baráttunni við svínaflensuna? Fyrst og fremst þótti það gagnrýni vert að þá verið stjórnandi bóluefnadeildar WHO, dr. Mary Paul Kieny, hafði áður starfað hjá franska lyfjafyrirtækinu Transgen. Transgen hefur talsverð tengsl við svissnesku lyfjasamsteypuna Roche. Dr. Wolfgang Wodarg er formaður undirnefndar fyrir heilbrigði í Evrópuráðinu.
Hann rannsakaði þann grunn hvort náu samstarf væri milli WHO og lyfja iðnaðarins. Ég kem hér með tilvitnun. Það líti út fyrir að iðnaðurinn hafi áhrif á WHO. Það liggja vísindalegar sannanir fyrir því að þetta hafi raunverulega verið röng viðvörun. Þetta líkist fuglaflensunni 2005-2006. Hún smitaðist aldrei frá mann til manns. Núna upplifum við að svínaflensan orsakar mun minna tjón en hver önnur venjulega flensa sem gengur. Þetta minnir á H5N1 vírusin og fuglaflensuna sem orsakaðist af honum. Þá lýsti WHO yfir að flensufaraldur geti breiðst allan heiminn og geti valdið dauða alltaf 7 milljóns manna. Ríkisstjórnir útveguðu flensulyfin Tamiflu og Relenza fyrir milljónir. Raunar breiddist vírusin allan heim en manneskjur veiktu sjaldan. Þannig að miklu færri manneskjur dóu vegna fuglaflensunar en hjá venjulegri árstíðabundinni flensu. Ábyrgur fyrir þessari yfirlýsingu var Klaus Stör. Hann var á þessum tímapunkti bólusetningar framkvæmdastjóri hjá WHO og skipti yfir til lyfjafyrirtækisins Novartis eftir þetta hneykslismál. Tenging WHO við lyfjaiðnaðinn gafu alltaf aftur og aftur tilefni til gagnrýni. Ekki skrítið ef maður skoður uppbygginguna aðeins nánar. Eins og WHO þjónar með sínum 194 aðaldaríkjum á alþjóðlegu sviði er innan Þýskalands til sambandsráðuneytið fyrir heilbrigði sem nefnir BMG. Að vissleiti er Robert Koch stofnunin framkvæmdavald BMG. Verkefni þess er fræðsla, varnir og barátta gegn veikindum. Önnur samtök stýðir stofnunina í þessu verkefni. Líka þjóðlegu sviði er ekki hægt að horfa fram hér náleiðinni. Undir þaki Robert Koch-stofnunarinnar er til dæmis vinnuhópurinn Influenza. Hugmyndin að því höfðu fjögur lyfjafyrirtæki. Vinnuhópurinn Influenza gefur ráðleggingar hvernig hægt að koma í veg fyrir influensu og síðan 2006 hefur hópurinn verið fjármagnaði með opinberu fé. Þeim til aðstoðar er ráðgjafahópur. Það eru 9 fagmenn, þar af eru 5 fulltrúar bóluefniiðnaðarins. Svo er líka til Paul Ehrlich-stofnunin. Hún er einnig stofnun sambandsráðuneytisins fyrir heilbrigði. Stofnunin er ábyrg fyrir öryggi bóluefna og samþykkilegu leyfi bóluefna. Paul Ehrlich-stofnunin er líka fjármögnuð á opinberu fé. En það er til önnur stofnun sem sér útfærðar ráðleggingar bólusetningar. Það er fastanefnd bólusetninga. Sjúkratryggingar borgar síðan kostnaðina ráðlögðu bólusetningunum. Ráðleggingar bólusetninga fastanefndarinnar hafa þar að leiðandi beina áhrif á kostnað heilbrigðiskerfisins og veltu lyfjafræðilegra vörutegunda. Í valfrjálsri könnun viðurkenna 12 af 17 meðlimur fastanefndar bólusetninga að hafa fengið þóknun eða ferða kostnað greiddan frá bóluefnaframleiðendum eða hafa tekið þátt í leyfisrannsóknum. 7 þeirra sitja meiri segir ráðgjafanefnd lyfjafyrirtækis. Þessi spillingavefur er svo þéttur að enginn sér almennilega í gegn. Kerfinu í heild sinni er stjórnaði lyfjaiðnaðinum. Fyrir læknin er hreint ómögulegt að greina á milli hags sjúklingsins og hag iðnaðins. Fleiri persónulegar upplýsingar. Eftir að hafa stýrt fastanefnd bólusetninga í 9 ár, ákvað prófessor Heinz Josef Schmidt að skipta starf. Hann hefur tilsjón með læknisfræðilegum rannsóknum hjá bóluefnaframleiðendum Novartis, Vaxins og Diagnostics. Schmidt hefur breytt sér fyrir mjög afdrifaríkum kröfum. Hann segir, óbólusett ætti ekki neitt barn að fá að heimsöka opinbera skóla. Já, og við spurðum almenning hvað þeim fyndist þessa kröfu. Það finnst mér almennt ekki rétt. Tíminn finnst að leifa í fóldrum vist frelsi hvort börnir eiga að vera bólusett eða ekki. Þegar stjórnvöld grípa inn í svona snemma, er þetta mikið inngrip hvað persónuréttindi varðar. Það gengur ekki. Það má ekki vera. Slíkt er jú einræði. Þú getur ekki þvingað eitthvað til að taka inn eitur og síst barn. Þetta er enn verra en ef fullarnir rættu í hlut. Þetta er bara frekja. Almennur skóli er almennur skóli og þvingu til að láta bólusta þessi hefur ekkert með skóli að gera. Vá, svakalegt. Ég hef alltaf fyrirvara á ef eitthvað er skylda. Mér finnst við fara of mikið í það átt að ríki sé að segja okkur hvað sé rétt fyrir okkur og hvað við eigum að gera. Og ég er svona almennt frekar frjálslyndur. Mér finnst svona skylda vont mál. Upplýsingar er nauðsynleg og hún er verkefni ríkisins. Bull og vitleysa. Er það nú? Upplýsingar er þetta kom frá læknum, en foreldrar eiga að ákveða hvort barnin bólusetti ekki.
Veikindi geta komið upp í tengslum við bólusetningu. Ég hugsa, ég held eða börn þurfa að fara í gegnum barnasjúkdómana svo móðstöðu og ónæmiskerfið þeirra styrkist. Og nauðsynlegt fyrir móðstöðu að þeirra og fóreldrarnir gangi í gegnum það með börnunum sínum. Maður svo vitfirtur að halda að sé hægt að forða sig frá öllu slæmu. En börnin þroska við að gangi í gegnum veikindin. Maður getur gengið í gegnum þjáningar og er sterkar eftir. Nei, mér finnst þetta ekki gott. Þetta virkilega mjög persónlegt mál og það alltaf að koma upp aukaverkanir þar sem að börn hljóta varanlega skaða eða eitthvað svoleiðis. Nei, það gengur ekki að yfirvöld koma svona með skipanir ofan að frá. Nei, þetta gengur ekki. Ekki að þetta mismuna fólk á þennan hátt. Mér finnst þetta ómögulegt. Þá ættu þau að vera heima? Fuglaflensubóluefnið Pandemrix var leyft undir mjög óvenjulegum kringumstæðum. Það vill segja að það var leyft án þess að gerðar hafi verið nægjanlegar rannsóknir með tilliti til aukaverkana. Lesandinn þarf að vita að við spurningunni hversu lengi bólusetning veiti vernd hefur ekki fengið neitt áreiðanlegt svar, sagði prófessor Hans. Meðlimur stígu til margar ára. Sigur bólusetningur árangur, til dæmis gegn leghalskrabbameini, færi framleiðendun feitasumu eða cirka 150 milljónir evra. Í USA óx kostnaðar á árunum 1982 til 87 við hverja einustu DPT bólusetningu voru 11 centum yfir í $11.40. Framleiðendurnir lögðu $8 af hverri bólusetningu til hliðar til að mæta lagakostnað og skaðabótum sem áttu að ganga til foreldra heilaskaðara barna eða til barna sem höfðu látist vegna bólusetninga. Með þessu móti hafði þeir í 25 ár sannað vitneskju sína alvöru bólusetninga, áhættu þeirra og skaða. Kvikasilfur eiturinn vegna bóluefna. Rannsóknir staðfesta að einhverfa ný birtingamynd kvikasilfurs eiturinnar. Dr. Laura Hevetson frá Háskólanum í Pittsburgh hefur sýnt fram að það í rannsóknum sínum að bólusett af börn sýna fram að einkenni einhverfu. Þeim var gefin bóluefni sem inniheldu tímurusal. Þessi kvikasilfursamsetning er sem fyrir í flensusbrautinni. Og leiddi hugann að því að jafnvel útbreiðslu af vírussjúkdómum sem leiða til dauða eins og SRS og Ebola hefur verið haldið í skefjum án bóluefna. Það eru ekki læknar sem þróa nýjar vörur til meðferðar og setja þar á árangursríkan máta umferð. Það er iðnaðurinn sem býr til afkasta og forvarðalífin og býr þannig til nýja þarfir. Á árunum 1978 til 1993 bárust Paul Ehrlich stofnuninni cirka 13.500 tilkynningar grunum óæskilega lyfjavirkni hjá bóluefnum samskafað OLVAF. Hjá 40% þessa tilkynninga var að ræða alvarlega vandkvæði. 10% tilkynningana fjöllu banvæna OLVAF. Bush bandaríkjaforseti tilkynnti vegna fuglaflensunnar 2005 eru 7,1 milljarður US-dollara notaðir til að kaupa Tamiflu. Bandaríski varnarmálaráðherrann Donald Rumsfeld meiri hluta eigandi og fyrrum stjórnarformaður Gilead Science sem hefur einkarétt á Tamiflu. Bólusetningar þvingun er möguleg í Þýskalandi. Heilbrigðis ráðuneyti í Þýskalandi má fyrirskipa þvingunar bólusetningu við yfirvofandi farsótt og brjóta þar með í bága við svona skrábundin rétt til líkamshelgi og ósnertanleika. Í nágrannalandinu Sviss býður bólusetningar þvingun hinum varnarlausu byrgin. Stéttarfélag barna og unglingalækna krefst skipulagðara bólusetninga fyrir allt landið. Sem kveða á að einungis börn með bólusetningapassa fái aðgang að barnaheimilum og skólum í opinberri eigu. Margir eru komnir í vígahug vegna þessa. Bólusetningum fylgja aukaverkanir. Bóluefnin hafa eiturefni í sér því ekki hægt að neyta. Það staðreynd. Svoleiðis það. Og yfirlýsingar að því tægi að það sé misþyrming á barninu að bólusetja það ekki, því að svara að bólusetning er misþyrming á barninu. En
Með því móti væri ég fallin í sömu öfgarnar og þær vilji forðast. Er þetta bólusetningar þvingun? Ef einhver kemur og segir, þú verður að bólusetja þig, þá segir ég, ég verð ekki neitt. Það get ég einsagt í dag. Seinna verður að erfiðara. Við ættum að vera okkur mjög meðvituð það að sérhver aðgerð sem skerði frelsi fólks hefur einhverstaðar í bakgrunni einhverja fyrirætlun sem þarf að bera kennsli á. Og einmitt þess vegna ekki bara taka þátt í öllu dæminu, samanber mottóið, ímynda þeirra sér stríð og enginn mætir. Gandhi sagði líka, manneskjan þarf ekki á byltingu að halda heldur þróun, að þróast áfram, þróun meðvitundarinnar og hún í gangi. Það ýmislegt í gangi hvað þetta varðar. Þess vegna þetta engin bólusetningar þreita heldur aukin gagnrýni á bólusetningar og hún í lagi. Því eitthvað sem stendur svo nærri viðskipta hagsmunum og hefur fengið að vaxa gagnrýni laust, það má gjarnan grandskoða það. Mynduð þið bólusetja barnið ykkar aftur? Nei, aldrei. Aldrei aftur. Það sem við þurfum að líða núna og það sem við þurfum að núna, það sem við núna vitum, aldrei. Dótturinn okkar hefur hlotið skaða fyrir allt sitt líf. Skaðin er varanlegur. Við höfum lært að lifa með þessu, en aldrei. Já, og við myndum freka gera hið gagnstæða. Vara foreldra við því að bólusetja án upplýsinga og við myndum líka vara þau við kerfi sem beiti sér ekki fyrir því að vernda börnin okkar heldur miklu frekar viðskiptin.